Hello guys, bonchauin welcome back, kahin bol kit uvin Minlun Singson channel. Hin, navet u hi. Tuni a hi Langvoku lampi kana chena kimanchahna chomcha navet diu hin tin. Lampi tabang bang ham ti ho bou chu kahin vetsah thei diu hin. Chule amun ho chu lhingset a kahin vetsah jou lou a, kahin cover jou lou a, ahijongle aban kit teng ina vet diu hin tin, channel subscribe nabol lou la helou se ten. Ka channel jong subscribe ina bol pen lang, support ina bol pen lang, like, comment, share ti ho bang sa a lha hi o guys. Ale na ve tau te. Be your superhero. Superhero. Gandhiji Park ha kiti la. Gandhiji Park. Khel loi loi tung o. Waterfall Langvoku. Step a kal tou di. Sa step ang nal ta na sim ta. Sao na lom lom. Hei ha. Ka khop set jeng e. Ka tali jong vang ka. Henu. Song chan nal thei dan dan ka. Mi um he na tuni chu. Ka dat mo ta ve mi chu ti bei ye. Chena dinga nop dan dan chu la. Here you can see, guys, it's too scary. Horror mu lou. Chat chat um jeng he, guys, ve jeng le. La ka pang na le wa khong kal he. Oh, fuck. La lem kit de ka mu. Woo, what a view. Chunglang pek ka gei tai. Main. Tu waterfall sei sei tu he. Sang tho e, guys. Kum lhana de bai pen he che. Iti ka kal doh kit ham. Ka vetsah jing e. Wow, langa view phat dum e. Nasa. This is lapa nal di set he. It's a sweet, sad story. It all ends with Oh my God. Ve jong mo kong kal doh na ho. Anoi langa ho kimu photo. As I walk through the valley of the shadow. Crying for the moon. Yeah, yeah. Ooh, howling like a wolf. Guys, achunglang kong lhung kit tan. Gari ka khut ati nau. Ka sa le je, woo. Ve mo tong. Oh my God. Lang ko. Aki sei sei na to ka lhung kit te, guys. On da thei diu na. Guys, ka changse a ka eikal sah leu ka kal doh vang a, hichan bou ka kal ngam hite, ka kicha behseh jeng ba. Anoi lang ko su su jeng en, lai he. Suang, na na khong kal doh he. Wo, wo. Ka khop behseh jeng a, bapre. Ka kengkoh mal val in ka lhat mo jeng. Chan ka pha jou ve. Chunglang a kal be di vang ka got tapoi. Hoilang gam ka sudoh tam, guys. Guys, hitabang pi lah a hi kikal ahi, che ve uvin. Kal kit ding mai. Pasal. Yat. Ve ta. Phone kikoi lou la ban ka kal thei lou de, ka ga bol gut vang a. Ipi le khatvei kal doh gut lou le. Yat. Yeah. Choi. Ka den. Ana khoh cheh cheh ding e. Ve tau guys. Chop lha ding, chop tou ding, chop tou ding, chop tou ding a. Chunglang khun mu lang a kal doh ding. Kile da di tante kati jeng ta. Vangphat bon na. Uma guys, ve ta. Cho he. Chipa ni kitu ding. Chipa na tu ding. Aban kit a chong na kitu thei. La khao jung ho he. Ya kikal le le he la khao jung ho kilui a. Tarzan kibang jeng ahi. Wu, la songkul len tah tah numin. Bap re bap. La hi ti kikal kit ta ong che ve ta kal na di. Lai ho bang hi na. Lai na kal doh kit ngai dan he sahem. Ba ye ngai na lai, lai sung chu na kal doh kit la kuna ho. Lai pat, lai na kal doh kit ngai. Pa sung he. Yes, tha kit ngai ta chu. O vangphat um jin chu khao jung. Ti um phei pen tin na. Ela ga kal nge guys. Chilai vang he. Sagi na hile kilom e guys. Eta sung. Ti sung hi a. Oh fuck. Ipi tam. Ipi tam. Oh khao jung. Sagi na hile kilom e. Guys, mun ijakai chu la nom nom jeng hi la songpi len tah khat kitungin. Kap nom nom na ngen ngen hi lai lampi nok dom pet hi jeng e. Che kal kit di hin tin. Achung lang a chiu hi ong. Hoi ha. Wah. Lai ipi kiji ham. Kol ho kichip nei kin tin um. Lai ipi ji ham. Kol te hen. Lai che. Ipi ji kin ham. Lai hin. Lai kichen chu ipi lampi kin tam. Lampi chu tam e. Oh, langa guys, ahi dan lai songpi hin. Lai songpi hin. Lai kal kit dan ta he cha. Lai song ho kal doh kit got dan he. Guys, ve ta. Lai tu na di um kit lou na mo. Oh, chu ko. Chivang ko. Ken ka mai pha tham. Mai pha kit lou dan ta ho. Phone kikoi kit lou le guys. Lampi ang khul pheng phung, khul pheng phung a lha jeng. Guys, khop to. Ui. Yeah. La ipi lampi kit ta se khat ve ga veu te. Ba la ga veu kit te khat. Ipi joi ham. La. Let's see. Song ho nasa thei behseh in guys. Eiti kichepna jat hi pong. Aha. Eiti kichepna jat hi pong. Finally guys. Ha, na lang ka lhung e. Ilang pen khu. Ana lang. Ha. Ana lang hitan. Guys. Nanghon. Namun ho hi. Neimu ji nau hi lampi nop lai cha cha hi ji ahi. Nom nasa u hin. Lampi a tou kiji hi ngai ton lo. Song, song sung ngen ngen a kikal jeng ahi o. As lampi na bei kit ve ta. Che. La thing len ta khat lampi hi da ipi hi dam khe kit ta lo. Kal kit hi mai. Kahin vetsah na lai lai hi. Lampi anom lai lai a kahung pao ji hin. Nahon. Anom lai lai a kahoulim ji ji ahi. Lampi hi bang nom a nati u hin. Lampi vang chu nom ahipoi ong guys. Namu lou nalai sese u chu ha he ti nahet diu hi. Ha. Tua lampi nom a nom hite. Ana lang lampi nom a nom jeng. Tu, cham ta. Acham e ti di jeng e vang a chu. Ha. Numei ho. Numei ho dinga chu hia. Nom di dem. Ata. Ka dul jeng ta ta. Oh my God. Ve tau guys, thingphung hung nop tan nan chu lei bang jeng a. A khui ma. Ve ta na che na lang hi, ale na lin jeng. Ana lang. Ana lang hi nom a nom jeng hitai o. Lang hitai guys. Lang hi na lang hitan. Si thingphung. Thingphung lei. Thingphung lei hi jong lei. Jong lei ti ho um hi. Lampi chu tam lom lom chu na ding ka he. Ana lang hi, anoi lang namu sang uva nom tah tah mun um ahi guys. Nahung phat phat le ana lang peh na nakal doh uva ahile. Amun hoi a hoi thei jeng hi, amun nom a nom e, olmo dei poi. Anoi lang chu ahile waterfall chu ahi thupi pen jeng in. Chule. Dukan vang namu diu, noi langa dukan hong um in shopping da, neo cha cha. Ipi ti dam. Ipi tai mo chips neo cha cha them ho jo uvin. Ho chu hi jeng e. Tu chunga hi. Thil hi tampi ka vetsah thei lou diu hin tin. Ajeh chu kino tah ka che hi jeh hin. Avel a ka che kit pat teng la. Alhingset na hoina thei chan a kan kap ma. Ipi pi mam dukan ho hen lang te la tona ho, lei ho, bridge. Tho them. Bona kan vetsah diu hin tin. Tua hi ka vetsah man lou diu hi. Amun vang chu lhang phong a khat ve che tona lampi ho vang chu. Kan vetsah u hin tin. Lampi vang nom poi o guys. Tua kei ka va le len ho hi. Normal hi jeng. Chena thei pen. Tuna ding chan chan nang ka tao tin guys. Tuni hi. Tua hin. Ka khop behseh jeng in. Oi. Channel hi ka boi jeh in. Dei bang jong video kana sem thei pon. Eina hethem uvin lang. Nungah nal tah tah jong hung jeng kei ka jao thei lou hitai. Chunglang peh ka gei phat na hin. Koi tabang avet nom a, nom uva. Ahilou le. Subscribe lou lai, nom nong leu, avet nom ho chun. Like na bol uvin lang. Le share ngai na bol pe uvin lang. Subscribe bol lou lai um an lungset ten. Subscribe na bol pe uvin lang. Channel lungset na nei ta, eina support pe diuvin kan temin. Chule aban video na vet nom uva le Langvoku hi tabang bang ham. Ipi pi um am chu tabang a expose kan bol ding tin. Khatvei seh hung kiche lou din amun nom tho ven na. Tia chu kasei hin, avel a hung che kit teng abon a ipi pi um am chu kan vetsah diu hi. Tua hi chulai le le kan vetsah thei uvin. Asang behseh jeng in, avetsah jou pouvin, chule kimu kit kah seh uvin. An damsel tauvo.